Sige nagasika no naayukit subscribe dog siinaag wala dorlu dawa sige nagasya mikikusigo man notification nasaatit Kaswad Sinillualaarniarlung pigaalaarma marlqeqqarpo nipileriartortussaat marlunut nu aqaulsisisu mutnimappisimaassaatta sinillualaarniarlung tas pigaalaarma pingasmissaan sinillerlung qasorsuaruttorlung eqqumaniaannarlung tas sinippunga ullaa matu amma iimi itersineqqissinnaanagal qasorsua sinnimni pileruut neriarsineqqilаарsinnaassuu ernaviingilaraasi woo tas nipileriarpilertuu ungaana ugut maassamlaarlumlala hansingukkun atortuk klamakkak alaraarlu tas mutnim kassuu udini pitarsin materapungam Dynosaw blokkim tikilluari Hello. Up. Amapa. Shit. Hello. Takorloorsinnaagukku nammiuga takorloorsinnaagukku. Filmeriam. Sudapit. Nipigissaajortor. Illit. Illuusamma kitaaforstaagersa alissorpu. Sinqillmangornerma qalisinaqi. Ilinsallu. Naam iluin takusassikki. Tusaasinnaangila soorli ima isigitissaati. Nuisaati. Naamik taamatuungit naam tulluangit. Mikrofon uungaartu. Tassama aperqutaangit tusaasinnaap tusilartuungil ilaa tusilartuungillut ilaa tusilarput ilaa tusilaruissuarp ilaa tusilarpallaangillut ilaa isiingittoriugut aaman aqqusineq aaqqinniqoq aqqusinilittoriungaluat ummannarmiun iluatinnaq nuumiu asfaltin pinguarnermut iluarmiu kassaap suutittaarunnaarsing aam nuumiu suutilaartarniarsing aimga kumugunaqasingiikkaluarsingi tas uparuartorlugit man alianaattoriungaluam soort ummannam aqqusineq taamassik malannartum piili sukkalisaarni ninngop tamaan аппаатсун улорианерн илаа суккасориум тамаанаартарам суккалимаарфиссаангиллуарасат арпусин тарсассагут Hej Jungelrestaurant. Så kan man søge til dig, hvis jeg ikke kan lade. Det vi har med oss. Itulah misiliniat tuh trombi sisak kataruissuar luin monisip trombi ini nasu manitaruam tunuan trombi taman sisisit toyo uissuam apa surang senawit kan Nakrat. Skal vi se? Dynosaw tuh. Iya. Cirka. Das ist gleichen. Mana ini slide. Ich ein Idiot. Itu ni kuda it. Ini slide. 6.5 hours later. Så 332
93 point. Han går ud. Hallo. Hallo. Hallo mor. Corona time. Pilpungot. Kestina kami. Inopessu, takkisopessu. Meillä pisuppen tämä tilokapsun ei semmoista lauju minä. Innepä jo tossa tait corona. Ksin pissamaput. Aitangwa ma chuchi matumsian paisin rapun soalottallan tennak. Sininiarua siningitoppu. Sinilattu enää messik ni pitässonniara että. Sinne ulo. Sottuuduptil. Mr. Onkel. Isotluga. Ajattuliottoqassimas qinungama. Uannuin qinungama uku. Affinil. Isonnialeriallaam ammaasqarsimas. Inupiduk. Og 5 millioner bedrag. A few inches later. Jens, din hjertetøj. Mike. Nu killaleret bunga. Trinerne med ajattorsuat nemmin pisuugut. Tjener fyrlåssu. Uangami fiskrangiva. Bifissaqallatuaanguana parsimalo. Bifissaqaamunna parsimalo. Missottittaajaaqaam immik ittum napparsmagulaarnerm qanuunerpu. Aqippunga. Napparsmeem kaattussaavaa Suliunnaa bunga. Napparsimus. Saanen pistiilissunniappaa immik ittum. Inutään napparsmatsingi sinnaanginna mida. Ilmassuk napparsimuut. Taamanu mua napparsmallaraangam toqunguyortartiganu. Kagama iluussin qarniarlilat. Toqungayallu taaman napparsmangan. Napparsimallut ilulissiar. Issaan taamana ajoq ilmoortum mua meeqqatuu napparsmuu qiyamak. Kambaput pulartor tikilluungasiuk. Miki. Päätössä nyt, jos on vielä ako. Jeg ved godt, du er kendt af muligt sådan noget, men... Kaaqassutaagu. Hey, takkuk! Hey, nipanginaatsi! Sillok! Hey, takkuk! Nipanginaatsi! Sillok. Day 2. Luapassa. Fiskersuit. Du mik sodavand når vi soffet. Fiskersuit. Fisket. Saattungoitaa. Ha? Det billeder i sødt. Jo. Ingen til. Bedst nogen rar. Ikke endnu i sådan en skilder pinnalaalua. Siinä on nyt puhut. Mitä? Meryn nappo. Minä minä. Innu kun
Kisyauna inuita isossimmuisa nuvan naarneruttu sila isossinnaariarma taamtaanua ippasaam taneqqarsaatilu inu isossimmuis tamam qiimmarqassuar qiimassuusi tamassi ulluinnarni pisut seqqarsaatiginagit Ilmoittami. Patsalaaussimaa. Patsalaaussimaa. Nuorana. Patsalaaussimaa. Ugimaaqau joo. Dino, patsalaaukkami. Is affiningorna. Affiningorna. Ippisarnisoor peqqarniinarulaap. Inuisiinsaani. Amokkerrapput nuannapput. Kisadaan qaamisissars kikkulluun nipilersornerna taan iman qaneqqalorluun qanitsiingaluorussi pisaqaqangila attornissaa inutta ajungila nipilersoorpat attorusukkussu attussuarsorl aattaangua nuannaangaarami qittutseruyussuarlugu hornspritsertaajaqarlugu qasilittuinnaangorlugu nuannaartukas anisitsippaama tulerisun nuannaangiinnak nipilersorlugu taamat iman attuaneqartaarlugu arlaatugu Sugiutissaa. naami illit nipangerit Ramputut illit atamisinaau Relaation ata Mira. Ramputut Kissa. Oh. Anne tøj. Damannak. Forsikring død. Atsaata soqaluttuassat. Ilangu idatta ernummatsigiuaannanga killorinnaraan kuisqop arlaan paayamik suntamam arlaan qan pisoqarnissaa piviusunngorp unnummut soaruttortugut nuannisartoq taam piniarnani kuisisoornan kuisingami nuannaarluni ila siis nipilersuaanga nalungau paaya men korrekttarting mennak sei ta piviusunngorp Forsikring død. Kisemidemi sikring død slut død teppik atornarp ajorluortumi inuillua sila paismasaqanginnam piraitsi testam siini teppik kalloriinneqangila qulliiqamingap siini soqangila sarfaqangila Soorkaffipuis. kefpuis eqqaasariaqangila taayuutqangila Sikringer tataatangua soon tamannaava ja saartustorrappaa testam minu ilaasianiitsinga Soarput. Nammassingilaataa sulfa. Tanqulingluangortuusassua suli 15 minuutsaarlut sikringeeriitaarpa siinisaavan kuisisoqaam sikringeerlutila. Pikkunarsoortartiksian yagungla. Kisia unnum tamat nuunisarsuarpu inuammalunnar nuunisarsuart. Tamma massaqeqqisiul innaartorpu unnum qonaarsu. Siinim pingmuallattaa. Da, nuunneqaa. Godnat.